Kalahngan en Koht, oh, kan koasoiahte mwomwen ahi mour, I kohdo nan wihk nan Tero, dahme medewe me I pahn wekila. I men pahn medewe nan kohdo pwe I rong tohn ahi pwopwoud. Eri, soangen mehkot kei, dahme koasoia ahi palingehn iet ma. Eri, kalahngan Koht, ni alehno, ahpw pahn ia, kaloke ahi sawas, I men pilahn I pahn kak pastor pahn mihmi. Pwe ahi pilahn pahn mihmi ngehi pahn. Eri, mwo kisin rahno, ahi pahn koasoia sarawio, eri, Kauno pil wetihkin ia, 1992, 27. Ma ke rong kahke, e sohte pahn ia, right? Eri, kalahngan Koht, pahn pahpsang sang met kohla.